Uy, unsa ka diha? Muhag gold. No, unsang gold? Gold na yuta. Ah, manay tambak sa kuan bulak. Gwapo na kay masurhan man na dati no. Ah. So mga katuka, Iwang akong tanom dito. nanguha mi og yuta no. Kay among itambak sa bulaklak. So kaniadto basurahan ni diri karon hala kana kanang garden na. Garden no, palibot diri yung mga katuka diri garden na. Pero panahon sa pag kuha og yuta diri tiway tanan ang mga tanom. Kautoton ko ba?